Yesu gaw daju kyan re, shinggan madat nga ai nu wa hpunau ni yawng hkam ja nga mi ga. Karai Kasang hte rau hkrum kanawn ai gaw, anhte a sak hkrung lam a daju ka-an rai nga ai, ngu ai hpe tsun mayu ai shaloi, Madu Yesu gaw dai daju ka-an rai nga ai hpe mu lu ga ai. Yesu gaw ningshawng hte jahtum rai nga ai. Nga yawng nga pra gaw shi a matu hpan da hkrum masai. Shi nan shi hku nna hpan da hkrum ai hkrai rai nga ai. Dai majaw, anhte kaga lam ni hpe daju madung da ai lam gaw, akyu nrawng, kaman lila, lahpawt lama sha rai nga ai. Madu Yesu hpe anhte yu dat ai shaloi, anhte a myi ni gaw shi a htani htana mai kaja ai hte hpung shingkang hpe atsi yu da ga, na a salum hpe mungkan hta hkrit hkam dik ai mungkan hkawhkam wa hpe nawku hkungga shagrau lu hkra chyasu ya u. Dai lam hpe myihtoi Isaia laika daw kaba 9 daw kaji 6 hta ning nga ka da nga ai. Shanhte a sumsaw sumra, ndawng nyawt ai hte manaw masham gaw moi kaw nna hkoi mat sai. Jang a npu e, galaw ai amu mahkra hta shanhte ya kaw nna hpa n lawm lu ma ai. Htani htana ahkying aten gaw Madu Yesu a sak hkrung ai, si hkam ai hte bai hkawn ai lam ni hpe htinggrum da nga ai. Shi gaw asak hkrung ai Karai Kasang a Kasha, yawng hta grau ahkyat dik, yawng hpe galai shai nna, shinggyim masha hpe hkye woi la ai Kasha rai nga ai. Kolose a laika hta daw kaba 1 daw kaji 15 hta, shi gaw myi e n mu lu ai Karai Kasang a hkrang bung sumla rai nga ai hpe hpan da ai arai yawng mayawng hta alat rai nga ai, nga nna tsun da ai. Hebre laika daw kaba 1 daw kaji 3 hta mung, shi gaw Karai Kasang a hpung shingkang a ningja hte shi a gawng shing-yang a hkrang sumla rai nga ai rai nna, shi a mungga atsam hte yawng mayawng hte hpe bau sing da ai, shupyit mara hpe datsan datsai kau ngut jang, masaw ningsang na daru magam a hkra maga de shi du nga ai, nga nna mung tsun da ai. Shingran laika daw kaba 19 daw kaji 16 hta mung, shi a hpung palawng hte magyi hta hkawhkam ni a hkawhkam, madu ni a madu nga ai amying ga kap nga ai, ngu nna tsun da ai. Anhte a asak hkrung lam hpe Karai Kasang hta daju ka da ai ngu ai lam gaw, galoi mung n shamu shamawt lu ai, htani htana a daju ka-an hpe gaw da ai lam rai nga ai. Madu hte anhte hkrum tsup kanawn ai lam hta gaw gap ai gaw, hkawhkam ni a hkawhkam, madu ni a madu hta anhte a myit mada ai lam lunghkai hpe shachya mahkai da ai rai nga ai. Madu Yesu sha shi a ga hpe shakan ai, shi chyu sha shi jaw da sai ga sahti hpe satik ya na re. Yawng a shagun ai laika 1, daw kaba 2, daw kaji 17 hta, dai dawdan ai nhtoi hta e, anhte n-den ja ai myit rawn lu hkra, dai tsawra ai lam gaw anhte hta e dik wa sai. Kaning rai nme law, shi rai nga ai hte maren, anhte mung ndai mungkan ga e arai nga ga ai, ngu nna tsun da ai. Karai wa gaw shi a tsawra ai hte shanu nga ai lam hta anhte machyu nga na hpe ra sharawng nga ai. Karai Kasang a kaba dik ai tara gaw, anhte galaw ai lam mahkra hte shi hpe tsawra na matu rai nga ai. Tinang a makau grup yin na mungkan lam ni hte sha nna, Yesu hte rau kanawn mazum ai lam gaw, hpring tsup ai asak de yawng ai masin hpe garan ai lam rai nga ai. Madu Yesu hta sha, na myit mada ai lam hte tawn da ai lam gaw, mungkan masha ni yu yang, mana bu ai zawn gaw rai nna re. Rai timung, dai hta grau ahkyak ai n nga sai. Shinggyim wuhpawng hkan shachyut ai lu lawm lang, arawng aya hte shagrau shatsaw hkrum ai lam ni hpe makau de da kau ai gaw, madu shalai dawn jan ai zawn gaw rai nna re. Rai timung, anhte lata dawdan la nna, grau lam kaja ai n nga ai sai. Mungkan ting a hkawhkam wa hpe kangka le daw jau sak hkrung ai hta grau kaja ai sak hkrung ai lam n nga sai. Dai ni jang, hkawhkam ni a hkawhkam, madu ni a madu hta na a hkum hpe shadan tup kalang bai ap nawng da u. Htum mat chye ai dinghta lam ni kaw nna pru wa ai nhtawm, Karai Kasang a htani htana gring ai mungdan hpe myit dum nga u. Nang hkum nan hte mungkan hpe daw jau ai hta grau nna, Karai Kasang hpe daw jau lu ra nga ai. Nden ja magrau grang ai myit hpe lu la na matu, Karai Kasang a mungga hpe shi a tsawra ai hta kam shamet ai nga u. Hkristu hkawhkam gaw na a prat hta a shanu nga u ga, akyu hpyi ga. Langai, Ebre laika daw kaba 12 daw kaji 2 hta na mungga hpe bai sumru yu ga. Dai Madu gaw, shi a man e an wa ai kabu gara ai lam majaw, kaya kahpa hkrum ai hpe hpa zawn n nawn ai sha, wudang lam hpe hkam nu ai rai nna, Karai Kasang a tingnyeng hkara maga de wa du nga sai. Yesu gaw hkrung nga nna, nan hte ni htep nga ai hpe dum u, shi gaw ahkrung nga ai Karai Kasang rai nga ai. Lahkawng, gara lam ni hta nang Yesu hte rau n matut n mahkai nga ai kun? Gara lam ni hta htani htana asak a malai, dinghta lam ni hta sha hkawm nga ai kun? Masum, Madu Yesu hta manoi nga nna, shi hpe daju kan shatai lu hkra, Chyoi pra ai Wenyi kaw karum hpyi u, shi a tsawra ai hte ni htep ai lam, na a prat hpe jahpring ya na matu hpyi u, na a salum kata de Yesu hpe hkap la u, na a prat hpe shi hta machyu nga lu na lam ni hpe madung ya na matu hpyi nem u. Kolose laika daw kaba 3 daw kaji 1 hta, dai rai nna, nanhte Hkristu hte rau bai hkrung raw nga ai ten myit yang gaw, Hkristu gaw Karai Kasang a hkara maga e hkaw du nga ai shara na ningsa arai ni hpe adan nga mu, nga nna rawng nga ai. French mung hkawhkam wa Napoleon Bonaparte tsun ga ai Alexander Caesar, Charlemagne hte ngai hkum nan mungdan ni hpe maden yu sai. Rai tim, anhte a ningdawn mying dang hkung na matu npawt nhpang gaw hpa rai, n-gun kaba rai nga ai. Yesu Hkristu gaw tsawra ai npawt nhpang hta shi a mungdan hpe gawde da sai. Ya aten hta masha wang hku hkan nna, shi a matu si hkam na chying rai nga ma ai. Nang mung, shi a matu na asak hpe jaw kau ai du hkra, tsawra raw jau na matu shi hpe bu hpung da sa ni? Dai n rai yang, na a matu chyeju nga nga ai hpe dum ga, dingnye akyu n dam ai, daw jau na myit rawng ai Karai Kasang a man e aten maman sa du kyu hpyi let, hkam la mai nga ai. Na a prat hpe na a hkye la Madu a makau e shingkrup hkawm sa nga yang, Wa Karai a chyeju hta shingbi bangsa la lu u ga. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkra nna, nanhte hte rau nga nga u ga law.